Wel, dwi'n ôl efo'r Brydeinig a'r grŵp o 3 sydd yma o'r Gwartheg Henffordd sydd wedi cael sioe arbennig iawn yma. Ei o'n nhw i ffôn fan hyn, preseli madwreiddiau di, ynddo fe? Ie, Cwm Gwaun. Cwm Gwaun. Ond nhw ti wedi symud lawr i lle posh yn sefyll bron o'r gwylod. So'n posh iawn. O gwranda, mae Gwartheg i'r feddi wedi bod ymlaen. O, mae'r da Henffordd wedi bod yn hyfryd eddi. Odi. O. A wy'n clywed bod y gŵr wedi bod ddim yn teimlo rhyw hilus, ond mae e gatre, a ni'n cofio ato fe, Wel, mae'n teimlo well. Odi, mae wedi cael... Da iawn. Mae wedi cael newyddion da. Clwyr rown wedi fan hyn o tai, wel. Nawr, grŵp o 3 fan hyn. Ie, o Northumberland. Ie fe. Ie. Morally, da Henffordd Morally. Tro cynta iddyn nhw fod yn sioe... Mare teg. Ie, a maen nhw wrth i bodd, a dwi'n gwybod bydden nhw'n ôl. A maen nhw wedi syni, siŵr o fod bod y cystal safone yn y Gwartheg Henffordd. Ond mae'r bryd ar ei fyny, nhw e? Os. Gormod yn dod nawr. Be siarad. Sbith gormod o beth da. Na, oes, chi reit. O, di, mae'r bryd ar ei fyny, dim dowt am hynny. O gweithio nawr o ti'n gweud gynne fach, mae rhywbeth o Iwerddon, da ni'n newid bod yn sôn heddi am mor gymwys mae'r gwyddelod yma. Ar ei Gwartheg, maen nhw'n gallu gwerthu am y rhai am awr wedi fynd. Mae tarw gyda Dyndor nawr wedi dod mewn o dde Iwerddon. A mae wedi ennill heddi nhw? Odi. Mae wedi cael prif obr rai gwrwod. A ti'n cofio ymlaen i fyna nawr? Ie. Mae berchenog yn wamping o lew, dyn ni'n mynd i gyd, ond mae'n darw neis. Odi, mae'n darw neis. Mae hwnna wedi dod draw o Iwerddon? Odi. O Ceri, dwi'n meddwl. Reit yr ochr draw. Ie. Wel ardderchog am yr beirniad. Merch, mae wedi bod yma, sbore yma, a mae nifer go lew wedi cystadlu o'i blaen i wedi deg. Dwi'n meddwl bod rhyw 40 o dda Henffordd fa. Mae hynny'n dda. Mae hynny'n dda, a mae'r amserodd ddim mor amserodd hawdda i farfon ag nhw. Na, lot o bobl newydd, lot fawr. Dim o le ar hynny, cofio. Na, oedd rhai yma heddi nawr o Gymru, o'n i ddim yn anabod. Mae'n wedi cwrdd â nhw o'r blaen. Ie, ti'n byw lawr y mell yn ti'n bymro ochr y dŵr yna wyt ti. Ti'n mynd, wyt ti mor agos i Iwerddon wyt ti Gymru? Ni fyddol agos i Iwerddon. 10 munud o'r llong. Na ni, pwy o'r ein sy'n ennill? O, Northumberland. Morally, da Henffordd Morally. Wel ardderchog. Pobl neis iawn. Wel, dwi'n siŵr bod y bobl gatre bod wrth i bod yn gweld y Gwartheg Henffordd. Oedd rhain ar bob ffarm yng Nghymru ers talwm yn nhw. Maen nhw'n dod nôl. Odyn. Croesi rhain ar ein fiwch ffrisiad, hen ffasiwn, llo di penwyn o'r llo i mewn i ti. O, gar yno di na, mewn i rwle eraill, ond diolch i chi am y cwmni am nawr.